আমরা আবার 5000 সদস্য, এই 5000 সদস্যের মধ্যে অর্ধেকই নবীন, 2500 আমরা যুদ্ধের মাঠে যেতে পারি। আর এর সাথে যদি 30 লাখ ছাত্র জনতা যোগ হয়, তাহলে ভারত তো দূরের কথা, আমেরিকাও আমাদের সাথে টিকবে না। বলে দিচ্ছি ভারতকে যে ট্রেনিং আমরা নিয়েছি, যে যুদ্ধ আমরা করেছি, আমরা শুধু 2 লক্ষ সৈনিক না, আমাদের সাথে 18 কোটি জনগণ আছে। আমাদের ট্রেনিং, আমাদের দক্ষতা ভারতের চেয়ে অনেক বেশি। আমরা যদি তারা একবার সাহস করে আমার দেশকে যুদ্ধ করবে, আমরা বলে দিচ্ছি, 4 দিনের মধ্যে আমরা কলকাতা দখল করে নেব। আপনারা আর আস্ফালন তুলবেন না। Eastern sector, eastern command গোছানোর ভয় আমাদেরকে দেখাবেন না। শুধু আমরা সশস্ত্র বাহিনী নই, 17 কোটি জনতা আছে আমাদের সাথে, আপনাদেরকে সীমান্তেই রুখে দিতে। 1971 ni je history porikheno chwng nuknai je East Pakistan o jorao tongmani tabuk bortoman hinkhe Bangladesh. O jorao East Pakistan ni borokrokno West Pakistan ni borokrok haikheno satogo, je satogo tei butharo. Ahai satok pitokni jorano Indian government East Pakistan no help khlaio. Tei o jaga 1971 o kaisa juddho wngo. O juddho ni bisingtwi no Pakistan no hari riwi kwtal country srambo abono Bangladesh. O Bangladesh no tini India no atwi khe challenge khaio je sak nangya khe je chaldin baino West Bengal borok dokhol khaina nai, chaldin bai Tripura tei Seven Sister no borok khagwi nai sinai hinwi bo borok hai khe India no challenge khlai tongo o jorao. Je India borokni chukya jorao, borokni satok pitok jorao borokno help khlaimani, borok abo bebakno pogwi tabuk o country no se borok challenge khai tongo, o country bai se borok tabuk juddho khlainani nai tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song paithak jora nai tongmani bagwi norok jotono hambai tei norok o channel no subscribe khlai di haino video kwtal kwtal manani bagwi tei norokni uansukmung no bo comment khlai sadi. Jotono hambai tei khulumkha.